E ta un realidat. Parlamento a aprobá e moshon pa kambia e lei di BAZV i añadí 1% mas ariba dje, di tal forma ku e BAZV awor ta 2% en bes di 1%. Si pone banda di BBO huntu e dosnan ei awor a bira 3.5% riba tur produkto i servisio. Aprobacion di e 1% extra di BAZV ta pone cu gobierno lo mester inyecta menos placa pa aña den e fondo di seguro medico. Esey ta pone cu AZV lo ta menos dependiente di gobierno. Pa mi, pa salubridad, e ta bay cu e critica di Raad van Advies y no ta di Raad van Advies so, IMF tambe ta bis'e, cu nos mester purba di wak si nos por haci nos sistema di salubridad un tiki mas sostenibel y mas independiente. Pasobra oke ta depende tòg pa un gran parti di e landsbijdrage. Anto si abo komo minister no ta buta preshon duro riba un AZV, si bo no tin un board, un raad van commissarissen ku ta hopi kritiko riba e bestuur, mi mi por magina mi ku un AZV ta relax, hasi kuantu gastu ku e ke, anto ya, ke ta wòri pasobra e landsbijdrage ta yen'é tòg. No ku esei ta e kaso, absolutamente ku no. Nos tin tur e sifrasnan pa demostrá na e jaarverslagennan. Pueblo por wak nan riba internet ku AZV ta hasiendo un tremendo trabou pa pa mantené e gastunan den un sierto margen i e ta logrando e ultimo kuater sinku añanan hopi bon sin kòrta pisá den e kalidat. Akordá ku AZV lo tin un kresementu den su presupuesto di solamente 3%. Esei ta hopi ménos di lokual e tabata den pasado, unda difísilmente por a tene e défisit bou di kontrol. Klaro ku ban ta honesto, si bin un kalamidat ku e gastunan di AZV surpasá un afsprak, uiteindelijk lo nos bin parlamento anyways. Pero ya, bo ta papiando di un situashon hopi diferente. Nos ta spera, klaro, ku e ahustashonnan ku tin awoki pa AZV ta bai ta sufisiente. Tin hopi kambionan chikitu ku nos lo mester hasi den e lei di AZV pa haci AZV fondo mas sostenibel si, pero na su debido momento nos lo presenta full e plannan na Parlamento tambe. Hecho ta cu tin hopi trabao andando y diferente cambio tumando lugar pa por mantene gastonan bao control y den un cierto margen aceptabel tanten cu ta sigui ofrece cuido di calidad y mehora e cuido di servicionan na mes momento. E preocupacionnan ta vooral e Kritikanan mas komun ta e wachttijdennan, nos e tin nos atenshon, e no ta bai dje fásil ei, pero nos tin un bon plan, mi tin konfiansa den ku e plannan kumsa nos kumsa ehekut'é djos duna otro aña, ku gradualmente den un par di aña lo bo wak un un rebahe den e wachttijdennan supstansial. Esei ta unu. E otro ta e aksesibilidat, ku tin keho di, pero by the way e no ta di tur dòkter kas, di algun dòkter kas, anto e pashènt ta hopi importante pa nan ora nan tin un keho di e aksesibilidat di nan dòkter kas òf kualke otro instansia den zòrg, nan por entregá keho na AZV i AZV ta hasi su su investigashon, e rapòrtnan t'ei i nan ta esun ku ta faya nan ta hala nan aden papia ku nan, nan ta duna nan un trayekto pa drecha nan situashon i si nan no drecha nan situashon na final di dia nan lo pèrdè e kontrakt e ora ku AZV. Dus tin un obligashon di tur esun ku ta duna kuido ku tin un kontrakto AZV nan mester kumpli ku sierto rekisitonan di kalidat. Dus kon e ta andando i e kontrol ta ei. Por ta ku e kontrol mester bai bira mas estrecho ainda, pero AZV a duna bon di komprondé tambe ku ta tantu nan por hasi, anto nan ta hopi kontentu tambe ku e inspekshon ta bai bin, pasobra e inspekshon ta bai ta un bon kuminsá aanvulling den e kontrol di e kalidat pa loke ta toka salubridat. Aunke ku e ministro no kier komprometé su mes na dje, su vishon ta, atraves di e tipo di desishonnan asina, for di fortifiká AZV mas ainda finansieramente ku lo por baha e tempu ku pashèntnan ta warda pa haña un afsprak pa nan dòkter di kas spesialmente i tambe pa spesialista. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. Tin puntonan krusial ku ta den proseso di trese mehorashon di sistema di salud di nos isla, manera ta e fortifikashon di un red di e praktijksondersteuners pa traha ku dòkternan di kas pa asina asistí den e kontrol i asistensia di pashèntnan ku enfermedatnan króniko. Na kuminsamentu di aña 2016 pashèntnan lo mester nota un kambio kaba den e wachttijdennan serka dòkternan di kas. Tambe ta trahando riba mehorá wachttijdennan na spesialista.